Kui jääd karussellist maha, võtta isiklikult. Kui on teistel rohkem raha, võtta isiklikult. Kui on järjekord või saba, võtta isiklikult. Kui sa tahad olla vaba, võtta isiklikult. Kui jääd karussellist maha, võtta isiklikult. Kui on teistel rohkem raha, võtta isiklikult. Kui on järjekord või saba, võtta isiklikult. Kui sa tahad olla vaba.